Akava 24 vakti. So tano me protiv, dikhena akava 143.900, baš 144.000. So khuvgja amenge ko sajt dži akana. A keraja buti od 25. Od 15. septembri do 15. A, ja mislim. Znači, 15. septembri, ama točno sem se nikoj ni na forsirina amen se. Negde oktobri 20. počmingjem te forsirina amen sar sajt. Te dikhena amen. Soske amen samo keraja sem so džane, amare bičhale, dilbe, dilbe, džane. A od 20. na hari počmingjem te forsirina amen sar Tipix Media, sar firma. 145, a dikh, akava tano samo so khuvgja amenge. A 400 baš e 23.000, znači so prelistingja amaro strana. Khuvgja andre, ki strana, muzika dikhle, akava dikhle, i na džanav pana bukja. A, okej, o rejting, dikh kobor bajro, 36, sa poviše, poviše bajro, 49, akava tele, nevo vizitke. Taro 36 ko 49 bajro. Znači, oda džala buti šukar. So keraja, kamereca, vakergjum tumenge akana. Akala amen dokumentarno filmija snimime, muzička video zapisija. Akala klipija, video spotija. So 4K kamera, ka pučim. Boga mi, Amari televizija nudinela tumenge. Amari online televizija. Akana, akanaske, znači, keraja buti po kratok period, ama planirinaja ki idnina, znači, te ova 24 sa, non stop te ovel amen program. Amari televizija nudinela tumenge reklama, nudinela tumenge web prezentacija. Akana, normalno, sekoj rodela tračija, neli? Sekoj mangela te dikhel nekaskoro cirkusluko, na samo ko Roma, ko gadže da odova. Soske primer ma te ovel amen asavko nesavo ko. Šaj te kera, u stvari, hem direktno 4K da te dža. Znači, na HD te, više 4K, live. Kova so javera na nudinena le da. Keraja web strane da. Odolea so povrzinaja le so 24 vakti. Znači, sa i povrzimo. Kad kera vakti bašo marketing. Znači, za kratko vreme, jekhe masekoske uspingjam te ova so YouTube partnera, oficijalno partnera. Kote so tumare spoti, te vakera, neka zadržinama ko dva dela. Ako nekoj ka jane so spot ili ki bilo so, znači, naj te šerno pe ko sa ostane. Ako više kergjen, amen te snimina tumaro šou, amen de ko kanal.